Sa bula saka na wekada na vakarorogo toka mai ena sala ni kakaburaki na Radio Fiji One Domo i Viti, kei kemuni na wekada na sarasara toka mai na FBC TV. Ena noda gauna vakarautaki oqo, noda gauna tiko ni Vakekeli. Da vakavinavinaka ni sa tiko na noda vulagi ena noda gauna oqo, Maika Nagalu, ivakalesilesi mai na tabana ni wai ka veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. Eda sa na vakabula sara tiko vua ena noda gauna oqo. Drau sa bula vinaka. Vakabula tale tiko ga ena yasana e 14 e Viti ena yakavi vinaka ni siga nikua, o ni na vakarorogo tiko mai. Ka marautaki ka taleitaki me soli dua na gauna oqo ka me keitou mai vakamacalataka ga kina na veiqaravi keitou sa vakayacora tiko na matabose ni wai, vakabibi vei kemuni na tiko ena taudaku ni veikoro lelevu, mai na loma ni colo, na yanuyanu, yaco sara yani na kena veibaravi ni veiyanuyanu ena noda Viti. Na vanua kece oqo keitou taleva tiko ena kena sagai tu ga me vakadrodroi vakavinaka ka me ra vagunuvi ira na wekada e vakaleqai tu na vakadrodro ni wai ena nodra veikorokoro. Vinaka vakalevu sara. Kerea ni me tekivu toka mada ga na noda iwase ni gauna oqo, kerea ni dua mada ga na ivakamacala se na italanoa ena vanua sa yaco toka kina na nomudou veiqaravi, me yacova mai na gauna oqo, na gauna daru veitalanoa tiko kina oqo. Vinaka vakalevu. Na gauna mada sara ga daru veitalanoa tiko kina oqo, sa levu sara na vanua ena yasana e 14 e Viti sa vakayacori tu kina na veiqaravi levu qoka, na kena sagai tu ga me laveti cake ka vakavinakataki na vakadrodroi ni wai ena noda veikorokoro. Mai Kadavu mada ga ena gauna nikua, eratou tiko mai kina eso na neitou matatimi mai na vanua vinaka na koro oqo Kabariki, vaka kina mai Daku, mai Gasele, vaka kina mai Nukunuku. Qoka na vanua eratou tiko kina neitou matatimi ka ratou veiqaravi tiko na veikorokoro qoka. Vaka tale ga kina mai Mataso, Mataso ena siga vinaka ni siga nikua, keirau veitalanoa tiko vata kei na matanitikina ni vanua vinaka qoka ni koro qoka o Mataso, matanitikina o Sanima. E vakaraitaka tiko mai na kena sa mai qaravi vakaoti ena mataka vinaka nikua, na cakacaka ni dua na veiqaravi vou keitou vakayacora tiko qoka, na kena vakadewataki na meda wai ena noda veikorokoro. E vuqa na gauna, keitou sega wale ga ni lai vakavinakataka. Na matanitu sa gadreva tale ga vei keitou me keitou na vakayacora tale ga na kena vakasavasavataki na wai eda gunuva tiko. Era na vakadinadinataka e levu sara na vanua era na vakarorogo tiko mai na noda veikorokoro. E vuqa na gauna eda dau gunuva se dau basika mai beka mai na meda wai na qereqere beka se na duka. Vuqa na gauna e dau gadrevi me tavuloni na duka qoka. Koya qoka koya sa vakarautaka tiko kina dua na matabose ni wai, dua na veiqaravi vou, ena kena sagai tiko ga me tagavi, me vakasavasavataki na duka qo. Me qai yaco mai vei keda ena noda veivalevale sa savasava vinaka na wai eda gunuva tiko, ka na sega tale ga ni vakatubu mate se vakatubu leqa ni da gunuva tiko. E gauna qoka keitou sa tekivutaka tiko na cakacaka qoka. E levu sara na veikorokoro sa tekivu tiko e Viti Levu. Ena gauna qoka sa dewa qoka vei iratou na turaga mai Kadavu, ka vakavinaka vakalevu ni sa lai tekivu tiko kina na cakacaka qoka ni kena vakasavasavataki na medra wai. Dua na koro qoka o Mataso, mai na tikina o Sanima, vaka tale ga kina mai Lawaki, ena gauna qoka se qaravi tiko kina na cakacaka qoka, vaka tale ga kina mai Kavala. E tiko kina neitou matatimi na kena tarai cake tiko ga na kena vakasavasavataki na wai. Qoka, na kena mataqali qoka era dau vakayagataka tu ira na vanua levu qo Japani ena gauna makawa sara. Qoka na kena vakayagataki ga na qereqere, na nuku vata kei na nuku matailalai. Tekivu ga mai na qereqere lelevu, qai yaco sara na nuku matailalai. Ni lako ga mai na wai sa tavuloni koya ga vakataki koya na wai ena qereqere vata kei na nuku. Ni qai yaco sara i ra me qai madrodro yani sa savasava vinaka na wai. E levu tale ga era vakadinadinataka ni duatani tale ga na igunugunu ni wai. Ni da gunuva ni tavuloni se vakayagataki koya na kena mataqali qoka era vakatoka tu na vosa vakalagi na EPS, na Ecological Purification System beka. Koya dau vakayacori tu mai Japani, na gauna nikua sa kau mai me mai vakayacori tiko ena noda vanua. Ia keitou sa vakavinavinaka kina ena vuku ni nona veitokoni tiko na noda matanitu vinaka ena gauna qoka. Ena kena sagai ga me ra vagunuvi tiko vakavinaka na noda veikorokoro ena wai vinaka, kei na wai savasava, me rawa ni vukea cake kina na noda tiko bulabula ena noda veikorokoro. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei kemuni na wekada na sarasara toka mai ena FBC TV. Ena qai dola tiko na talevoni kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni na 3220900 kei na 7732901. Ni dua na itukutuku rogorogo vinaka ni vakaraitaka tiko me baleta na kena sa toso tale tiko na veiqaravi ena veika e baleta na kena vakasavasavataki na wai. Ni bera ni qai vagunuvi me vaka eda kila vinaka, levu vei keda eda tu mai na koro, na wai sa drodro ga mai va na kena ivakaso, vakadodonu sara mai ena paipo. A sega tale ni qai mai vakasavasavataki ena dua na vanua. E vakaevei na nomudou sa qarava tiko na cakacaka ya ena gauna oqo? Io, e dua na ituvatuva vou koya sa veiqaravi tiko mai kina oqo me vaka au sa vakamacalataka oti. E vou sara tiko. Io, keitou sa namaki tiko ena yabaki beka qoka se yabaki mai qoka. Keitou tola sara na neitou tuvanaki ka kei na kena vakatotolotaki na cakacaka qoka. Me keitou sa na, koya e lako tiko qoka, qoka e lai qaravi mada ga vei ira era sa drodro rawa tiko mai na medra wai ki na nodra veivalevale. Ia koya na kena ituvatuva koya keitou sa nanuma tiko me na vakayacori ena dua na gauna lekaleka qoka. Qoka me rau sa caka vata ga, caka vata ga na kena vakavinakataki na vakadrodroi mai ni wai. Me sa dabe sara tale ga na idabedabe se koya na idabedabe qoka se na ka beka au kaya tiko na kena vakasavasavataki na wai. Me rau sa lako vata sara ga. Me kua ni vaka koya na ka keitou se cakava tiko qo, keitou se cakava wale ga ni sa caka oti tu na wai. Sa da qai yani na koro, da raica ni sa drodro tiko na wai, ka ga keitou qai cakava, keitou qai vakadabera na misini beka qoka se na koya na misini qoka koya vakatokai tiko na koya tavuloni kina na meda wai. Ia koya na ka vou keitou sa saga tiko qoka me rau sa caka vata sara ga. Me kua ni qai muri tiko yani na dua tale gauna me keitou qai muri yani qai lai caka na vakasavasavataki ni meda wai. Koya keitou sa nakita tiko qoka me sa caka vata sara ga. Me qai caka na ituvatuva vakailavo, kacivaki na veikorokoro koya sa vakadonui mai ni na vakailavotaki mai vua na noda matanitu levu. Me sa caka vata sara ga. Me kua tale ni qai muri tiko yani na cakacaka ni kena dabe na vakasavasavataki ni wai. Me sa caka vata sara ga, me oti ga keitou sa vakasuka mai. Sa vakasura ga, keitou sa vakasuka tiko mai ni sa caka vakavinaka sara ga na medra wai, vakavinakataki na ivakaso, dabe na tani, oti dabe tale ga na misini ni vakasavasavataki wai. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, dere vinaka me na dua mada na noda cegu lekaleka, ni bera ni na qai vakuri tale tiko na veitalanoa ena gauna vakarautaki, noda gauna tiko ni Vakekeli. Gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domo i Viti kei na FBC TV, noda vulagi tiko Maika Nagalu, ivakalesilesi mai na tabana ni wai ka veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. E vakaevei, e vica na ilavo e vakarautaka tu na matanitu me qaravi kina na cakacaka levu oqo, ko dou sa cakava tiko ena koro, ena taudaku ni veikoro lelevu? Dina sara. Na yabaki sa oti a soli mai kina na yabaki vakailavo mai na 2016 ki na 2019. E rauta tiko ni 27 beka na milioni. Na ilavo ko e soli vei keitou me keitou cakacaka mai kina. Ia na yabaki qoka da kila tiko se bera tiko ni kacivaki na itukutuku vakailavo. Koya me na qai kacivaki tiko beka na vula o Okosita na yabaki qo. Ia koya na ilavo qoka koya cakacaka tiko mai kina na tabana ni wai koya veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. Ilavo qoka e lavo levu sara toka. E vuqa na gauna ni keitou sa mai raica vata na ilavo levu qoka kei na veika sa sauma mai na matanitu, keitou raica ni vei 100 vakacaca na levu ni veikorokoro koya e sa tuvai oti tu qoka ena ilavo levu qoka me na caka na medra wai. Na vuku ni soli ga vei keitou e dua na yabaki, qai tamani lavo levu qai kena wiliwili tu sa 100 vakacaca na levu ni veikorokoro. Ni wasewasei, keitou raica ni vaka ena sega ni keitou qarava rawa ena loma ni dua na yabaki. Koya na ka sa qai tuvai me sa rawa tale ga ni soli tuba so na veikabani koya me ra na veivuke tale ga na kena qaravi na cakacaka levu oqo me rawa ni oti dua na yabaki me oti vakavinaka. Me kakua ni qai oti dua na yabaki se vo tu na cakacaka me keitou qarava. Koya qoka ena macawa ga qoka sa mai veisoliyaki tale kina na vica na kabani, rauta tiko ni vitu na kabani. Qoka na kabani ga e tiko na noda vanua nikua, vei ira, vei keda ga na noda, na gone iTaukei, era sa mai vakaduri kabani. E levu ga vei ira era idinia tu ni wai e liu, era sa vakacegu mai, era sa gole mai, era sa qai mai tekivutaka nodra kabani. Koya sa soli qo vei ira na cakacaka me ra na vukei keitou ena veikorokoro koya se vo tiko, e rauta beka ni 27 na veikorokoro. Na project qo au cavuta tiko ena, mai na Vualiku, vaka tale ga kina mai na yasayasa vaka-Ra, vaka tale ga kina i vei kedatou na wasewase e loma kei na tokalau. E levu sara na veivuke lelevu eratou cakava. Keitou sa solia ga ni baleta ga ni me vaka na vakasama au kaya tiko, na cakacaka levu ni vakaivola dua na ka levu, vaka tale ga kina na voli ni yaya. Qo dua na ka e toro vakalevu tiko na kena qaravi na cakacaka qo na noda veikorokoro. Ia keitou sa vakavinavinaka ni sa kau mai na vakasama qo me sa soli tale ga yani e ki vei ira na noda me solia ni tuba, me rawa ni ra vukei keitou na kena qaravi vakavinaka. Ia me yacova mai qoka sa soli ena macawa qoka, rauta tiko na vitu na kabani. Keitou namaka tiko me qai vula o Julai, sa na oti kina na cakacaka levu qoka ena nodra qarava na kena caka na wai ena veikorokoro koya sa soli tiko vei ira. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Mai na 100 vakacaca na koro dou sa raica toka qori, dou sa cakacaka tiko kina, e vakaivei? E sa drodro rawa tiko na medra wai ni gunu se bera sara ga ni se caka e dua na cakacaka? E levu sara ga na veikorokoro qoka e sa na drodro rawa tiko. Ia sa vaka e sega ni mai veirauti na wai e nodra veikorokoro. Baleta ni sa levu totolo tiko na tubu cake ni lewe ni vanua kei na nodra tara vale. Sa vaka e lailai na ivakaso se na vakarau ni wai koya tara taumada me baleta na nodra veikorokoro. Levu na veikorokoro qo koya era sa qai dau kerekere mai. Tiko tale ga e vica se qai qaravi vakadua. O ira na veikorokoro koya era se gunu sara tu ga na toiyavu. Vaka tale ga kina na veikorokoro se ra gunu tu ga na noda veiwai, uciwai lelevu. Kau vakavinavinaka kina vakalevu ena porokaramu qo ka ke mani so beka na noda veikorokoro ena noda yasana e 14. Era se gunu tiko na noda veikorokoro, se ra gunu tiko na toiyavu. Rairai kei na gauna qoka meda sa vagolea mai kina na noda kerekere, kei na noda matanitu levu qoka me ra ni keitou gole yani, me keitou lai vukei keda, vakabibi mada ga me ra sa cegu na marama na tinada na takiwai, vaka tale ga kina na kena vagataki na ose. Au nanuma sara tiko o Joni, keitou a gole cake e dua na loma ni koro, mai na loma ni vanua mai Navosa. Au nanuma sara tiko na gauna sa laki keitou yaco yani kina, sa dua na turaga qai tukuna vaqo o koya vei au ni se tekivu ka lailai mai. Ia oqo na turaga sa vakamalua vei ni vakamakubuni. Tukuna o koya sa dua na itukutuku levu vua. Ni keitou sa lai veitalanoataki tiko ni sa tukuni me sa na mai tekivu na cakacaka ni kena qaravi na wai me sa vakapaipataki. Ni kaya vaqo o koya, au sa voleka tale ni mate qo, sa vakaluveni, au sa vakamakubuni tale. O yau na gauna au lailai mai kina, se keitou gunu tiko ga na talai na me kau na siviara, me kau na ose, me lai taki mai na neitou wai mai Wailevu. Ia oqo ka nomudou yaco mai nikua, tukuna vaqo na turaga oqo, sa dua na tamani ka veivakurabuitaki levu. Na ka au sega tu ni tadra, na ka tu sega tu ni bau kila. Au nanuma tu au de na va tu ga oqo na draki ni bula au lako mai kina. Niu se ka lailai sa tekivu yadra vakamataka me ratou kau na siviara, kau na ose me lai taki mai na wai. Ia oqo ka se bera tiko mada ga ni tekivu na caka, se qai lai vakaraitaki ga ni va sa dua na ka rau na marau na reki. A kaya tiko na turaga oqo, au meu se bula tiko ga meu sa tovolea rawa na wai meu sa dola ena nona paipa ena nona senivale. Sa dua na ka na marau. Na ka au via kaya tiko oqo, e ni so vei keda e nanuma sa koya tu beka ga na draki ni bula era sota kaya tu mai me ni sa na koya tu ga, sa na sega na veisau. Ia au vinakata tiko ga meu vakaraitaka yani ni se rawa tiko ni da vukei, na matanitu sa veivuke tiko na gauna nikua, nomuni itavi ga mo ni na vakarautaka mai na veika eso au na vakamacalataka tiko yani oqo. Dua, kevaka eso se gunu tiko na toiyavu, so se gunu tiko ga ena uciwai lelevu, na ka ga me na gadrevi vei keda, keitou dau lavaka tiko yani, dua, ena vinakati ga mo dou na dabe vata na koro se dua na itikotiko vagalala, dou digitaka e dua nomudou komiti ni wai. Dou digitaka ga dua nomudou komiti ni wai. Na komiti ni wai me lewena tiko turaga ni koro, me lewena tale tiko ga ke lailai sara me dua na marama. Baleta ni sa dou digitaka oti e dua nomudou komiti ni wai, sa na kerei na komiti ni wai ga qori me qai volavola mai. Ni volavola mai, a volai ga mai vakaviti na ivola. Na kerekere tiko ga mai, na kerei tiko ga mai kina na veivuke ena kena mai vakavinakataki na vakadrodroi ni wai ena nomudou loma ni tikotiko se loma ni koro. Me salavata mai kei na nomudou voli kerekere kei na veivakadonui mai vei iratou na taukei ni qele ena mataniwai dou sa kunea beka tiko me na lai vakadrodroi mai kina na memudou wai. Ni sa kau ga mai na ivola kerekere, na volai tale tiko ga mai na yaca ni nomudou komiti ko dou sa digitaka oti, vaka tale ga kina na veivakadonui mai vei iratou na taukei ni qele. Kau mai na ivola, kau dua na kena ilavelave na nomudou ivolavola ni yasana, kau tale ga dua na kena ilavelave vua na volavola na EPA na vanua dou tiko kina qori, qai dua na kena ilavelave ga me mai soli vei keitou. Ia beka ga na kena sala rawarawa au vakamacalataka tiko vei keda, vei keda e se gunu wai tiko na Toiyavu, vei keda e se gunu tiko ga mai na Wailevu, me rawa ni da vukei kina, me keitou liga tiko ga ni matanitu na kena vakapeipataki na meda wai ni gunu. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, totoka tiko na italanoa kei na ivakamacala eda rogoca toka ena noda gauna ni Vakekeli. Noda vulagi tiko Maika Nagalu, ivakalesilesi mai na tabana ni wai ka veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. Kevaka e tiko na vakatataro, naba ni talevoni na 322 0900 kei na 7732901. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Noda vulagi tiko Maika Nagalu, ivakalesilesi mai na tabana ni wai ka veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. Vakabauta ni dua na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka, na daku tale na wekada oya. Ni sa bula, noda gauna tiko ni Vakekeli. Ia, ni sa bula Tawai Joni. Ia, vakabula tale ga vei Maika. Ni sa bula vinaka. Na vakavinavinaka na rawa na mai vulagi ena yakavi nikua. Noqu taro. E tiko qo e rua na mataqali, e rua na walewale ni vakadrodro wai e dau vakayacora tiko na tabana ni wai. Ena kena imatai, na wai e vakadrodroi ena mita, e? E lako na veivalevale. Kena ikarua, so era vakavodoki tiko na medra wai ena lori, e kau tiko ena nodra itikotiko. Cava na vuna e duidui kina vua e so era sauma tiko na nodra wai ena mita? Kena ikarua, era gunu wale tiko ni vakavodoki tiko na medra wai, e kau sara tiko ena nodra itikotiko. Cava na vuna e duidui kina vua e so era sauma nodra wai, so era sega ni sauma, vakavodoki tiko ena lori? Taro ga ya. Vinaka. O keitou na veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu, keitou dau usana wai ena veikorokoro koya sa maca ena vuku ni nodra vakatutu mai na turaga ni koro ni ra qiritaka mai vei keitou na gauna sa maca kina na wai ena nodra veikorokoro. Na gauna keitou dau usa wai kina baleta ni oqo ka na ivakaro ni matanitu vei keitou. Ni matanitu e sauma na ka kece sara. E baleta na matanitu e nona itavi me na vagunuvi ira na lewe ni vanua, vakabibi noda veikorokoro. Koya na vanua keitou dau usa wai kina vei ira era tiko na veikorokoro ena taudaku ni veikoro lelevu. Ia koya na tabana ni mita, koya dau vakabibi na gauna dau yaco kina na leqa ni kacabote se vakavinakataki beka dua na tolo ni paipo. Na gauna vaqo ka qai dau usa kina na wai vei ira na gunu tiko mai na mita me sotavi tiko ga kina na gagadre ena vuku ni kena sa mai vakaleqai na vakadrodro ni wai ena vuku ni beka dua na kacabote se dua na leqa ena vuku ni kena vakavinakataki tiko ga ni tou veiqaravi, vakabibi vei ira na vakamita. Ia, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku oya. Dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. E, Waidra Sekani. Na neitou wai sa ca toka na intake. Ia sa maka toka ni yaco mai na, sa maka ni dua na veivuke ni matanitu. Au kerea tiko me, au vakavinavinaka tu vei mutou na sala mo tou ca'ava, mai ka na galu mo tou na. Au erea tiko na usa na volavola e. Io, qase Waidra, mai Waidra, Sekani. Vinaka vakalevu. Au vakabauta, au sa vakamacalataka toka ga vei vua na qase mai Waidra na kena iwalewale se na ka me o ni na cakava me rawa kina ni vukei na kena mai caka na kena vakapepetaki na memudou wai. Vaka ga au sa vakamacalataka oti tiko, na vinakati ga me dou digitaka dua na nomudou komiti ni wai, me lewena tiko turaga ni koro, ke lailai sara me dua na marama, na gauna ga dou sa digitaka kina na komiti ni wai, me na qai volavola ga mai na komiti ni wai ki vei keitou. Volai ga mai vakaviti na gagadre e tiko kei na leqa sa tiko ena nodatou loma ni koro, na kena sagai tu ga me vakapepetaki na memudou wai. Ni sa oti ga sa na kerei tale ga vei kedatou me tou na kauta mai na ivola dua me kabi vata tiko mai kei na veivakadonui ni taukei ni qele ena mata ni wai beka dou sa na raica tiko qori. Me kau vata tiko mai na nomudou ivola ni kerekere vata kei na ivola ni yacamudou na komiti ni wai. Ni sa kau ga mai, me dua na kena ilavelave me lai soli vei iratou na valenivolavola ni yasana na vanua dou tiko kina, vaka tale ga kina na valenivolavola ni PA se DO ena vanua dou vakavolivolavola tiko kina. Vakabauta ni dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Ia, drau bula na turaga. Ni bula vinaka, ni sa bula vinaka. Drau sa bula vinaka. E dua sara ga na vakatataro. Keitou qo i Navuniyaro, sa mai caka oti na survey na macawa sa oti, na yabaki sa oti. Sa yaco tu beka e vei na survey mai caka? Kena levu. Vinaka. Na survey ni sa caka oti, e sa na qai cakacakataki vakailavo na levu ni ka me na vakayagataki ena vuku ni dua na koro. Na gauna sa na cakacakataki kina vakailavo, o na kena isau, kena veigacagaca lalai kece sara ni yaya ena vakayagataki, na isau ni tamata, na veitosoyaki ni lori, na isau ni paipo. Sa na oti, e sa na qai kau vei iratou na Ministry ni Lavo. O ratou na Ministry ni Lavo, o ratou sa na qai tuva mai o ratou na digitaka mai na levu ni veikorokoro eratou na vakailavotaka ena dua na yabaki vakailavo. Koya dau levu na gauna e dau mai balavu tiko na noda wawa na veikorokoro. Sa kerea tiko na veivosoti ni baleta ni list levu e tiko qo vei keitou. Keitou na sega ni rawa ni kauta ga mai koya se qai yaco ga mai liu qo me kau sara ni liu. Sa tiko ga dua na ituvatuva keitou vakamuria koto ena kena soli tiko yani na kerekere vei iratou na Ministry ni Lavo ni noda matanitu me ratou na qai vakailavotaka tiko mai. Koya au kerea tiko na veivosoti ni na balavu tiko baleta ni tamani tuvatuva levu ena yaca ni noda veikorokoro ni yasana e 14 ena noda Viti qo, ko keitou mai ciqoma kece tiko qai kau yani vei iratou na Ministry ni Lavo me kerei kina na nodratou vakailavotaka mai na veikorokoro oqo. Vinaka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya. Dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula. Ia, bula vinaka Joni. Bati ni vata Wainunu. Keitou mai na neitou paipo. Sa mai caka na 2016, e. Vakailavotaka na matanitu. Via 35,000 na kena isau. Ena gauna qo Wati Joni, e sega ni vinaka sara kina na paipo. Vara me lako mai kina wai. So na gauna kuri vule maca na wai sogo. Oti a sa qai mai biu tale wai levu na paipo. Na gauna ka me gunu tu e wai levu. Lako mai na dave, kauta na tolo ni paipo, sogo na veivalevale na wai. Vabibi na koronivuli. Au kerei na galu me raici ratou mada i Labasa. Me ratou me raica tale mada na wai bati ni Varuwai, Wainunu. Vinaka. Vinaka. Na kena ivalavala se na kena icakacaka beka ga vakabibi vei keda na sa vukei oti. Basika tale beka eso na leqa na me vaka e mai Wainunu, koya e tou rogoca tiko na siga levu nikua. Keitou dau vakarota se kerei keda na lewe ni vanua na sala me da na vakaraitaka mai kina na noda vakatutusa e dua na leqa. Sa i koya me volavola ga mai na komiti ni wai. Me ratou volavola ga mai na komiti ni wai, eratou vola tiko ga mai vei keitou me vaka oqori, me volai tiko ga mai vei keitou ena vuku ni leqa sa mai sotavi ena kena vakadrodroi na wai na nodratou na koronivuli beka. Volai ga vakavinaka na ivola, kau mai, mai soli vei iratou mai Labasa, ni ratou na taura ga ratou sa na gole sara tale ga yani me ratou na laki raica ka dikeva se cava na leqa kei na ka e rawa ni vakavinakataki kina. Naka, nuitaki ni sa na matata tiko yani na itukutuku ya vei kemudou na vakarorogo toka qori mai Wainunu, mai Bua. Cere vinaka mai na dua tale mada na cegu lekaleka ni bera ni qai vakuri tale tiko na veitalanoa. Ia, noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti, kei na FBC TV. Dua tale na itukutuku gadreva mo ni na vakamacala kina na veika e baleta tiko na taqi ni wai. E vakaivei na kena kerei? Vinaka, e gauna qo ka sa levu sara na wekada, turaga, marama, ena noda veikorokoro sa ra kerekere tiko mai na kena gadrevi tiko ga me ra yadua na tani ni wai. Era rairai beka era sa qai kila na kena yaga na tani ni wai me tiko ga na tani ni wai na noda veivalevale. Sa toso tiko vamalua na cakacaka levu qoka. Da kila tiko ni matanitu e vakailavotaka tiko na cakacaka levu qo na kena voli tiko na tani. Ia me vaka ga au kainaka tiko, e sa na gadrevi tiko ga vei keda na lewe ni vanua. Me da vakayagataka sara vakavinaka na veivuke levu qoka ko e soli wale tiko vei keda ena ilavo e sa solia mai vei keda na noda matanitu. Na ka beka ga meu na kaya me da vakarautaka rawa tiko, dua, mo na cakava rawa na idabedabe ni nomu tani. Na fomu e sa tiko na veivalenivola ni noda yasana, vaka kina na vei DO ena noda yasana e Viti, yasana e 14 e Viti ena siga nikua. Vaka sara tale ga kina, rawa ni o na lai taura mai e dua nomu fomu ena neitou valenivolavola cava beka ga e voleka vei kemuni ena veitauni lelevu se na veikoro lelevu ko e tiko qoka ena noda Viti. Na fomu, ni o na lai taura mai na fomu, e tiko tale ga kina dua na kena lavelave i loma na kena cakacaka beka kei na droini, meu vakamacalataki ke. Na droini kei kena levu ni dabedabe ni tani ko keitou dau vinakata tiko. E rawarawa sara ni kau vei ira na matai, se dua mada ga e sega ni matai, na raica ga, rawa ni kila o koya na kena raba vata kei na veika eso e gadrevi me da na vakarautaka o keda eda vinakata na tani. E na gadrevi ga mo caka vakavinaka na sikoya ni nomu tani me simede, keitou dau vakabibitaka na simede. Baleta ni ka bibi na wai, na tani wai na gauna sa sinai tu kina. Caka vinaka ga na nomu simede, na idabedabe ni tani, oti ga qai lai volia mai na nomu salasala ni wai. Volia mai na salasala ni wai, vakota rawa na nomu salasala ni wai. Ni sa oti ga o tabaka, sa tabaka oti ga o sa qai vakalewena na nomu fomu. Vakalewena na nomu fomu, e rawarawa sara na kena vakalewena na fomu. Oti ga o qai kauta mai, mai solia na neitou valenivolavola cava ga e voleka vei kemuni sa tiko qori. Ni o mai solia, ni sa na yaco mai vei keitou, sa na qai wavoki yani o ratou na neitou dauveiqaravi, o koya me ratou na laki raica ka dikeva me ratou vakadinadinataka ena fomu sa mai soli vei keitou ni sa tiko dina na ka keitou gadreva. Ni ratou na lako yani, ratou raica, ratou vakadinadinataka, ratou na lesu mai. Sa na qai vakau yani vakamalua na tani vei keda na lewe ni vanua. Ya na kena icakacaka rawarawa beka meu vakamacalataka tiko vei keda na veiyasana e 14. Na gauna nikua e se toso tiko ga na cakacaka levu qo na kena vakau tiko na tani. Da vakavinavinaka vakalevu ni sega wale ga i Viti Levu, sa bau tale ga i Vanua Levu tiko kina, vaka tale ga kina i Kadavu, vaka tale ga kina i na Yatu Lau. Sa vakau sara tale tiko ga kina na tani, sa dua na ka na nodra kerea tiko mai vakalevu, vakabibi ira na tiko na noda veiyanuyanu. Kadavu vaka kina mai na Yatu Lau. Au nanuma sara dua na turaga ni Kadavu o Joni. Turaga ni mai Bulia, mai Ono, Kadavu. Au kaya mada ni turaga qo sa turaga ovisa vakacegu. E turaga ni Bulia mai Ono mai Kadavu, na ka sa qai cakava o koya, sa qai lako sara ga i nodratou koro, lai kauti vakasogo ni ratou vata na nona lewe ni mataqali, sa ratou qai cakava na nodratou idabedabe. Sa oti sa qai solia vei iratou na fomu, vakalewena na fomu, tabaka, qai kauta mai, qai kauta sara yani vei keitou. Na turaga na ovisa vakacegu na turaga qo. Au raica na ka e cakava, sa dua na tamani veivuke levu na nona cakava tiko mada ga o koya vei iratou na wekana ena nodratou lewe ni mataqali. Ia sega ni dede sa ratou, sa ra kila mai na lewe ni koro sa ra vakamurimuri koya tale ga. Na ka ga au kaya tiko qoka, na noda veitukutukunitaka yani. Noda sega wale ga ni veitukutukunitaka na noda na vukei ira tale ga o ira na wekada, vakabibi noda veikorokoro o Joni e tu beka kina so na yada, so beka e sega ni rawa ka vakavinaka tu, sa dodonu vei keda meda na vukei ira tale ga ena noda rawa ni cakava rawa ga nodra dabedabe, da volia mai nodra salasala ni wai, me rawa ni dua tale ga nodra tani. Dua tale ga na cakacaka levu qoka keitou cakacaka vata tiko kina, dua na kabani mai na yasayasa vakara na Vinaka Fiji. Na kena manidia liuliu tiko o Elenoa, dua na marama ni Naitasiri. Au kurabui sara vua na marama ni Naitasiri qo ni levu vukei ira tiko ira na wekada mai na yatu Yasawa, na yanuyanu levu na Viti. Ratou sa cakacaka tiko kina na marama qoka o Elenoa vata kei na Vinaka Fiji. Na ka ratou qai cakava tiko ratou Watisoni, ratou sa qai kerea mai na volunteers ko ira na dau saravanua. Ira na volunteers ga qo era qai dau lako mai, era sa qai lako ena veikorokoro, era lai cakava rawa na idabedabe ni tani vata kei na isalasala ni wai. O keitou ga na matabose ni wai, keitou qai solia ga yani vei iratou na tani. Sa dua na tamani cakacaka levu eratou cakava tiko na Vinaka Fiji vata kei Elenoa mai na yatu Yasawa ena siga vinaka nikua. Koya qo kau gadreva meu vakavinavinaka tiko kina. Ke so beka era vakarorogo tiko mai, au vakabauta ni cakacaka oqo era ni da veivuke tiko kina. Vakabibi noda veikorokoro mada ga. Me vaka cakava tiko na turaga na ita qo mai Kadavu. Da raica ga ni so e sega tiko ni da kila tu ni sega ni veirauti tiko na meda wai. Na ka mada ga ni da cakava ya, meda cakava rawa na dabedabe ni tani, da vakalewe na fomu, mai soli vei keitou, keitou na qai kauta na tani me rawa ni vinaka cake tiko ga kina na vakadrodroi ni wai na noda veikorokoro. Vinaka vakalevu sara na ivakamacala, nuitaki ni sa na matata tiko yani na ivakamacala ya vei kemuni na wekada na duavata toka mai ena noda iwase ni gauna oqo. Vakabauta ni dua na wekada e wawa tiko. Ni sa bula vinaka, noda gauna ni Vakekeli. Io, au tiko ni dua tale na taro, e? Oi Mike, au tiko qo ena dua na itikotiko ena ra ni tauni o Labasa. Au qiri sara tiko ga ni qo. E dua na ka na kena dau kacakacabote ni sa voli ga ni veimacawa qo, kacakacabote tiko na nodratou paipo. Vakabauta ni sa rai makawa beka na paipo era cici tiko e vanodra tiko na wai ena veigaunisala qo. Na taro ga vei Mike qo, ena cava na vuna e kacabote tiko kina vaqo na paipo? E kena ikarua, na gauna ni repair, sa dau tara sara ga dua na gauna balavu. Ka ni ratou vakalekalekataka na totolo ni nodratou repair ni dua na kacabote. Vinaka. Vinaka. Au vakabauta na leqa beka ga e levu tiko kina repair. Da kila vinaka ni se levu na veitolo ni paipo era dadabe tu qo ena noda loma ni veitauni e Viti sa 30, so e 40 sara na yabaki na kena dede nodra davo tu. Koya sa da na vakila tiko kina na kacabote. Vaka tale ga kina na kena dau taura na gauna ni tou vakavinakataka. Dua me baleta tiko ga ni keitou dau gadreva me laki kerei vei iratou na tabana ni gaunisala na veivakadonui ni keitou se bera ni laki kelia na vanua e davo koto kina na tolo ni paipo. E sega ni neitou tiko na gaunisala. Keitou na lako mada e liu, keitou lai kerekere ni sa soli mai na kena veivakadonui, keitou na qai kelikeli. So na gauna keitou kelikeli e tiko i ra ya na ka ni livaliva vata na ka ni Telecom. Koya tale ga qo e dau vakabera, keitou na waraki iratou me ratou lako mai, me ratou mai rai tiko, me keitou cakacaka vata tiko. De qai dua e kelikeli tiko yani sa sota keda na wabula i ra ya, sa na sega na tatau na tikina. Koya au sa kerea tiko kina veivosoti. Koya beka na vuna dau berabera tiko kina na kena vakavinakataki na kacabote ena noda veigaunisala. Vinaka, vinaka vakalevu sara na ivakamacala. Dua tale mada na cegu lekaleka. Noda gauna tiko ni Vakekeli ena Radio Fiji One, Domo i Viti kei na FBC TV. Au kila ni levu sara tiko na vakatataro. Dere vinaka me daru taroga tale, daru rogoca tale mada na nona qiri e dua na wekada. Ni sa bula vinaka, noda gauna tiko ni Vakekeli. Drau bula. Ia, vakabula tale na neitou vulagi dokai. Ni sa bula vinaka. Drau bula vinaka. Ia, drau bula mata, vanua o Kulawedi ni Tasiri mata. Ni bula vinaka. Kerekere ni me veiradre ra neitou veivunikunu. Sa vica na vula qo kena down tu e Wailevu, mataqali. Kena levu. Vinaka vakalevu. Mai Vanuakula beka qo ka. Ia au sa kerekere ga vei iratou mai Vanuakula. Me vaka ga au kaya tiko na kena kau mai vei keitou na nodra vakatutu se na leqa. Sa na kerei tiko ga na komiti ni wai me ratou na volavola tale ga mai. Mai Vanuakula au sa kerekere tiko, ke rawa ga ni dau volavola mai na komiti ni wai, chairman beka se o vunivola, me volai mai na ivola ka vakaraitaki tiko mai kina na leqa sa sotavi tiko, kei na kena gadrevi tiko ga me mai vakavinakataki na vanua koya sa mai vakaleqai tiko mai Vanuakula ena siga levu vinaka ni siga nikua. Ia, dua tale na wekada sa wawa tiko, ni sa bula vinaka. Alo. Ia, ni sa bula, noda gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka, qo i Lolomalevu i Dawasamu. Mai na vakatataro. Dua ga na vakatataro. Au taura tiko na nona ivakamacala na nodatou vulagi dokai. Me baleta na veika me vakarautaki yani. Me baleta na. Ia, kerei tiko na veivosoti ni sa cavuka koso tale na veitalanoa ya. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ia, ni bula. Noda gauna ni Vakekeli. Ia, au bula tale ga ena noda vulagi dokai. Ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Au via cavuta saka tiko ga na vakavinavinaka na caka ni veiqaravi na tabana ni wai na noda vanua i Viti. Ni sa na vakila saka toka na levu ni vakatataro. Na basika saka tiko yani, vakaraitaka saka tiko yani na levu ni leqa sa tiko na noda veikorokoro, na noda veitikotiko. Vinaka. Na vukuni wai. Au via vakavinavinakataka tiko ga na noda veiqaravi na tabana ni wai. Na sa vakalevu na veiqaravi. Na vakalevu. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Rau vosoti au. Dua tale na wekada sa wawa tiko. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Au vakataro tiko yani noqu paipo ni wai. Na mita, e? E liu dau tiko na mita e vakaiwiriwiri tiko na inlet vata na outlet. Na kena knob. Gauna oqo sa mai veisautaki, sa sini dua na kena iwiriwiri tiko i kea, keimami so na gauna me keitou lako me lala na vale, via sogota na mita sa sini rawa tiko. E cava beka e vu ni kena veisautaki kina vaya? E, taro vinaka, kemuni ni vosota. Au sa na rawa ni kerea ga nomuni naba meu na qai vakadewataka vei iratou ni neitou veiqaravi tiko na mita, ni keitou veiqaravi tiko na taudaku ni veikoro levu koya e sigi ni dau vakamita. Ni kua ni leqa, au sa na kauta nomuni vakatutu, na kerea beka ga nomuni naba ni talevoni. 8315293. Na mita naba GB1687. Raralevu Village. Me Raralevu? Raralevu. Io. Sa dina. Dua na koro duatani sara ena yasana o Tailevu na koro qori o Raralevu. E rauta me maca tiko na wai. Ia, vinaka vakalevu kemuni na wekada na vakarorogo toka mai na Radio Fiji One Domoiviti kei na FBC TV. Ke tiko tale so na itukutuku, drau na via veivakadeitaki tu ga kina ena noda gauna oqo. Vinaka, au na vinakata tiko ga meu vakadeitaki keda tiko ga na komiti ni wai. Keitou sa dau vakabibi tiko ga oqo ka vosa vakabibi vei keda kece sara na lewe ni komiti ni wai, noda veikorokoro na yasana o 14 e Viti. Meda kila tiko na bibi ni itavi sa vakacalati tiko vei keda na kena qaravi, maroroi, vakavinakataki tiko na wai, vakadrodroi tiko ena noda loma ni veikorokoro. Sa kerei ga, vuqa na gauna keitou dau kunea tiko ni vuqa na gauna e vaka e duatani tiko na ka eda cakava na komiti ni wai, e duatani tiko na ka era cakava tiko na koro. Au sa kerekere tiko yani, ke rawa ni da cakacaka vata tiko o ratou na komiti ni wai vata kei keda na lewe ni koro, meda kakua tiko ni duidui tiko na sala se duidui tiko na vosa beka eda dui cavuta tiko ni sa gadrevi ni wai na ka bibi ka kauta mai na bula na noda loma ni koro, sa ka bibi na noda cakacaka vata tiko. Meda kakua ni duidui tiko na komiti ni wai, duidui o keda na lewe ni koro. Sa na gadrevi tale ga vei iratou na komiti ni wai me ratou na dau bose tiko ena veigauna eso. Na ka keitou kunea tiko, e levu na veikomiti ni wai noda veikorokoro sega tiko mada ga ni bose rawa. Au sa vakamamasu ena noda veikomiti ni wai ena yasana e 14 ena noda Viti, ke rawa mada ga vei keda na chairman se vei keda na manidia beka ni komiti ni wai, me tiko na gauna ni noda bose ena veivula, meda tou vakasogoni ira vata na nodatou lewe ni komiti me tou bose tiko me baleta na kena sagai tiko ga me vakavinakataki cake tiko ga na vakadrodroi ni wai na noda veikorokoro. Vaka tale ga kina me tou kila tiko na komiti ni wai ni nodatou itavi tiko na kena vakavinakataki na veigacagaca ni wai sa ca ena nodatou loma ni koro, vakatekivu mai na ivakaso ena tani me yaco sara mai na stand pipe beka koya e tiko i tuba. E noda veivalevale, sa qai itavi beka ga nei koya na itaukei ni vale na kena vakavinakataki na wai ena nona loma ni vale. Ia vei keda mada ga, vei koya mada ga na kena, koya sa cavuta oti. Sa noda itavi tiko na komiti ni wai na nodatou na vakavinakataka tiko. Kena ibalebale sa na gadrevi tiko vei kedatou na komiti ni wai me tou bose tiko, tuvanaki ka vakavinaka, na kena vakasaqarai tiko na ilavo me vakailavotaki tiko kina na nodatou komiti. Baleta me rawa ni voli mai kina na gacagaca ni wai koya sa ca. Sa vakamamasu tiko ni dau na tuva tiko dua na ituvatuva ni kena vakailavotaki. Gauna ga sa vakadonui kina, sa rawa sara ni vakayacori me tawa tiko ga na nodatou tobu, ka me na dola tale ga dua na nodatou kaude na komiti ni wai. Sa ka bibi me dola dua na kaude, na soli ga dou sa kumuna mai me rawa ni maroroi sara tiko vakavinaka ena kaude dou sa na dolava. Qoka na ka bibi tiko vei keda na komiti ni wai ena noda qarava vakavinaka tiko na itavi. Me kakua wale ga ni bula tu vakayaca vakaivola, ia sega tiko ni da qarava vakavinaka na noda itavi na noda veikorokoro. Ia, eda vakavinavinaka tiko vakalevu vei Maika Nagalu, ivakalesilesi mai na tabana ni wai ka veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu mai noda vulagi tiko. Nuitaki ni sa na matata tiko ena itukutuku ya vei kemuni na wekada na vakarorogo toka mai ena Radio Fiji One kei na FBC TV. Vinaka vakalevu sara na nomudrau gauna. Vinaka vakalevu na nomuni ciqoma tiko na veisureti e gole tiko yani ena gauna vakarautaki ni Vakekeli. Sa na cava i ke na noda iwase ni gauna oqo me yacova na noda iwase ni gauna ka tarava. Ni kalougata saka tiko.